أحمد الحاج الشهيد قدم الروح فدانا، نسأل الله تعالى أن يكون. بسم الله الرحمن الرحيم. Вайна тахана тӀебеана Зулхьиджа олуш болу хьарме бутт бу. ХӀара Зулхьиджа батта Дала шен сийлахь Къуръан чохь хьахийна бора, цул совнаха иштта вайна хьалхара 10 де хьахийна. Ткъа пайхамар ву, Ӏалайхиссалату вассалам, кхин цхьаллиг цхьа денох де ма дац хьуна, хӀо Зулхьиджа бетта хьалхара 10 денал шен чохь Ӏамал-Ӏибадат дар дезий долуш аьлла. Муьлхха а Ӏамал тахана Къуръан дешар, ламаз дойла цо, марха кхобийла цо, иштта сагӀа даккхийла цо. ТӀаккха сагӀа тахана денахь дуккха меттигашкахь къаьстина даза дийцар хиларх терра, иштта сагӀа даккхина къаьстина деза хир ду хӀо хьалхара 10 денахь. Ахьмад-Хьаьжин цӀарах хилла Дала гӀазот къобал цунна и фонд лелош йолу Аймани Насимовна мехкан нана йолу. Дела реза хила цунна, вай мехкадас Рамзан-Хьаьжас иштта гӀалара бахархошна даийтина сагӀа ду. Чохь гӀурба де йиш йоцуш хилийла, кхин шайна таро йоцуш хилийла иза, шайн дуьненан хьажаташ кхочушдан, царна сагӀина даийтина ахча ду, Дала сагӀа дойла цунна, иштта массо а бусалба нахана тӀера Дела реза хила царна массарна.